Kultura, podstawowe słownictwo angielskie. Culture, Basic English Vocabulary. Z serwisu fiszkoteka.pl Aktor. Actor. George Clooney, amerykański aktor filmowy urodził się 6 maja 1961 roku. George Clooney, an American film actor was born on May 6, 1961. Aktorka. Actress. Kto jest Twoją ulubioną aktorką? Who is your favorite actress? Sztuka. Art. Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest czynne do północy. The Museum of Modern Art is open till midnight. Zespół. Band. Zespół rozdał publiczności 10 tysięcy kolorowych bransoletek podczas koncertu. The band gave out 10 000 of the multicolored wristbands to the audience at the concert. Książka. Book. Czy książki elektroniczne wyprą papierowe? Will e-books replace paper books? Kino. Cinema. Może pójdziemy do kina dziś wieczorem? Let's go to the cinema tonight. Cirque. Circus. Dzieci uwielbiają oglądać zwierzęta w cyrku. Children love watching animals at the circus. Komedia. Comedy. Jeśli chcesz się zdrowo pośmiać, powinieneś zobaczyć najnowszą komedię z Imam Carré. If you want to have a good laugh you should see the latest comedy with Jim Carrey. Koncert. Koncert. Ten piosenkarz da w tym miesiącu 10 koncertów. The singer is going to give 10 concerts this month. Kultura. Czy Pałac Kultury i Nauki jest najwyższym budynkiem w Polsce? Is the Palace of Culture and Science the highest building in Poland? Tancerz. Dancer. Rudolf Nureyev był jednym z najwybitniejszych tancerzy wszechczasów. Rudolf Nureyev was one of the greatest male dancers of all time. Reżyser Director Woody Allen jest jednym z najbardziej znanych amerykańskich reżyserów. Woody Allen is one of the best known American directors. Rozrywka Entertainment e. online.com jest źródłem wiadomości ze świata rozrywki Plotek o celebrytach i zdjęć. E online.com is the source for entertainment news, celebrity gossip and pictures. Wystawa. Exhibition. Musisz wręcz zobaczyć nową wystawę japońskich rzeźbiarzy. You just have to see the new exhibition of Japanese sculptors. Film. Film. Film, film Kabaret Boba Fosse zdobył 8 Oscarów w 1972 roku. The film Cabaret by Bob Fosse won 8 Oscars in 1972. Sztuki piękne. Fine Arts. W Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych studiuje ponad 1200 studentów. There are over 1200 students at the Warsaw Academy of Fine Arts. Flute. Flute. Najmniejszy flut nazywa się pizzolo. The smallest flute is called piccolo. Gitara. Gitarra. Gitara basowa jest instrumentem strunowym szarpanym. The bass guitar is a stringed instrument. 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 Zawsze pragnąłem grać na jakimś instrumencie. I've always wanted to play any instrument. Arcydzieło. Masterpiece. Ostatnia książka pisarza okazała się być arcydziełem. The writer's final book turned out to be a masterpiece. Sztuka nowoczesna. Modern art. Kiedy przyjedziesz do Londynu, powinieneś zwiedzić Muzeum Sztuki Nowoczesnej. When you come to London you should see the Museum of Modern Art. Muzyka. Music. Moim ulubionym typem muzyki jest jazz. My favorite type of music is jazz. Muzyk. Music. Musician. John Lennon był utalentowanym muzykiem. John Lennon was a talented musician. Nuta. Note. Jak można zapisać nuty na komputerze? How do you write music notes online? Opera. Opera. Opera w Sydney jest jednym z najlepiej rozpoznawalnych i znanych budynków XX wieku. Sydney Opera House is one of the most distinctive and famous 20th century buildings. Orkiestra. Orkiestra. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zbiera pieniądze dla chorych dzieci. The Great Orchestra of Christmas Charity raises money for ill children. Malarz. Painter. Malarz tego dzieła jest nieznany. The painter of this work is unknown. Obraz. Malowidło. Painting. Obraz Głernica został namalowany w 1937 roku. The painting Guernica was painted in 1937. Pianino. Piano. Dolores gra na pianinie naprawdę dobrze. Dolores can play the piano really well. Obrazek. Picture. Dziewczyna jest śliczna jak obrazek. The girl is as pretty as a picture. Wiesz. Poem. Wczoraj kupiłem tomik poezji dla pana Yesterday I bought a collection of poems by Dylan Thomas. Poeta. Poet. Moim ulubionym waliejskim poetą jest Dylan Thomas. My favourite Welsh poet is Dylan Thomas. Poezja. Poetry. W tym semestrze będziemy mieli wykłady poświęcone chińskiej poezji. We are going to have lectures on Chinese poetry this term. Plakat. Poster. Tom ma setki plakatów swoich ulubionych artystów popowych. Tom has hundreds of posters of his favorite pop stars. Rytm. Rhythm. Ta tancerka na naturalne poczucie rytmu. This dancer has a natural sense of rhythm. Rzeźba. Sculpture. Rzeźba Michała Anioła przedstawiająca Dawida powstała pomiędzy 1501 a 1504 rokiem. The sculpture of David by Michelangelo was created between 1501 and 1504. Pokaz. Show. Kate Moss była gwiazdą pokazu. Kate Moss was the star of the show. Piosenkarz. Senga. Justin Bieber jest kanadyjskim piosenkarzem muzyki pop, R.I.B. oraz aktorem. Justin Bieber is a Canadian pop singer and actor. Piosenka. Song. Jedną z moich ulubionych piosenek jest Purple Rain Prince. One of my favorite songs is Purple Rain by Prince. Scena. Stage. Jak to jest stać na scenie i mówić do setek ludzi. What's it like to be on stage and talk to hundreds of people? Gwiazda, star. Spójrz na tę piękną gwiazdę na niebie. Look at the beautiful star in the sky. Styl, style. Victoria ma niesamowite styl i zawsze wygląda świetnie. Victoria has an amazing style and always looks great. Teatr, theater. Teatr The Globe w Londynie został zbudowany w 1559 roku i kojarzony jest z Williamem Shakespearem. The Globe Theatre in London was built in 1559 and is associated with William Shakespeare. Kasa biletowa Ticket office Udało nam się kupić bilety w kasie tuż przed pokazem. We managed to buy the tickets at the ticket office just before the show. Być sławnym To be famous. Wielu młodych dziewcząt i chłopców chce być sławnym. A lot of young girls and boys want to be famous. Malować. To paint. Picasso nasmalował obraz Gwernica w 1937 roku. Picasso painted Guernica in 1937. Grać rolę. To play a role. Brad Pitt gra czarny charakter w swoim najnowszym filmie. Brad Pitt plays the role of a villain in his latest movie. Grać na instrumencie. To play an instrument. Nigdy nie jest za późno na naukę gry na instrumencie. It's never too late to learn to play an instrument. Śpiewać. To sing. Każdy uczestnik proszony jest o zaśpiewanie dwóch piosenek. Each contestant is asked to sing two songs. Trąbka. Trumpet. Gram na wielu instrumentach, ale moim ulubionym jest trąbka. I play lots of instruments, but my favorite one is the trumpet. Skrzypce. Violin. Nigel Kennedy nauczył się grać na skrzypcach w wieku 7 lat. Nigel Kennedy learned to play the violin at the age of 7. Pisarz. Writer. Jack Kerouac był amerykańskim pisarzem pochodzenia francusko-kanadyjskiego. Jack Kerouac was an American writer of French-Canadian origin. Pisać. To write. Mark potrafił pisać w wieku 5 lat. Mark could write at the age of five. Czytać. To, to, to read. Młodzi ludzie nie kupują już gazet. Young people don't buy newspapers anymore. oglądać to watch Mat to ogląda teraz telewizję, więc mu nie przeszkadzaj. Mat is watching TV now, so don't disturb him. grać to play Zagrajmy w koszykówkę po południu. Let's play basketball in the afternoon. kultura culture Jak rozumiesz termin kultura? What do you understand by culture?